Halo pemirsa, kali ini Mimin mau bagi-bagi resep untuk mengobati sakit batuk. Batuk yang disebabkan karena cuaca dan karena asmara. Pertama-tama siapkan satu buah jeruk nipis, madu, dan minyak kelapa yang dibikin secara tradisional. Potong dengan penuh perasaan jeruk nipis jadi dua bagian. Dibuang bijinya secara perlahan-lahan dengan penuh perasaan. Karena kalau bijinya ikut ke bawah, itu bisa kelolodan. Peras jeruk nipis dengan penuh semangat perjuangan, seperti semangatnya orang-orang pinggiran yang lagi diudak-udak cicilan bulanan untuk bayar kontrakan. Setelah perasan selesai tanpa gugatan, lalu campurkan madu sesendok madu yang ada dari tawon, bukan dari madu rumah tangga. Setelah itu campurkan minyak kelapa tua yang tuanya udah dari tahun 45, bibitnya tahun 30 dan udah berbuah tahun 2026. Setelah itu aduk sampai merata, seperti ratanya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dan setelah itu ramuan ini siap diminum untuk sebagai obat.